Tipra Motha mongriwi achairinai rok tabuk Tipra Motha bodolbai Yaksochinai Kokrilaijak hini shawik narika kokthumni bwskango borok khawo chongui nalaijak khorokchini hai bubagrano puitu khlaiwi tongmani phiaba tabuk hinke dofani bosongni gtal achainai rok monago klainai wansugino oyapri hini saka phia Tipralen kokthai thaisano naharei tongmani abo mungsa samung ungnani bwkhagya hini shawik narika Central Secretary Sudan Deborma tei Dokhin Dadapur BCni member Sunil Deborma khnawi naidi borokni khuktuino teibo saka kebo bodolbai gringyawi nogono achugui tonglaisinai hini saka joyawi nai tongdi khapang TV Wngyani norno ani bisingti belai kha maya paro taun bengke norok khaimani bagai tai non bisingti no bisa Tini je jon sadron bachin sadron borong jeng selan musungo namong ke ha go haise jeng dirgon din nomoi Tipra Motha khai phaimani onek balokjak puja songsapro jeng no Tini rest pen dinorobo joton yem rok chalaijak abo rok tin bagi singong ekono khaimani bisingo jengmai je kogrui nai Tini bobara jengmai je kogrui sam khaini kogrui je nokar phaimani tabo konon pore hingkai bamon kun go to liya ja kogrumani boni bagai ang Tini Tipra Motha no hoite pura sam Yakar asuktoran hirwan soka on bagino norwe kok samai nonglen bisa Besok bisirok balok aja neng Tipra Motha klaiman ang Tipra Motha khaiman ke kuisin simu je fru Tipra Motha senga fru no sung no sengai tan beng ke senga bu sang tiesi khai jongmani ye boba gara ka kongres sai tonga jorabo ye bo kongres nong khrinyai sing kok salai kya tong mai kok tongmani ka bodo je sing Tipralen bare te kun diman tui jai sing sam khaya fru Tipralen simu tin bagi tonglai nei bo kok man bising tui sing Tipralen sanon baganya sing ek bagi sam khani mani ya ba abun pore ba kok busma nar liya tabu to norok joton nukna sibesi kana joton saiman tong kai tabu bin kusna kus lekai ge sing Tipra Motha je dai nar gai Tipralen khain khani na kok busa bo kerja kon bagai aram nang je nganyang haya su tong hi man so gai Tipra Motha Yaksochinai man so takta agi Tipra Motha klai tong porka kuno podok chongjar trat aprang Central Secretary tong mani Tipra Motha Yaksochinai tau sor khoroni no ne nukjak tini ami taibe tong borobo phaibi nai asuk tong ben borobo man so su abo simi ya area simi kangma jaga no je Tipra Motha khanya tak joton Yaksochinai khasarai jamon bagi Koichina hero Tipra Motha Yakar nai norok sing 10-12 jon lakanai Kokrilaijak yin sinimo ani bung ke Sudan Deborma ang Tipra Motha khorsa lidar Ansok saya ko tam ke sing je khai pini namono singa kare bisa as tongani man ja ta ke un di no bo ping sa bo nai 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 tau jor kun sati sidan sa na ha non bi di haramo songo an jera no tin do pan jera no bron tinang nim ba yang san mo songo kai bron no wan su bro ya ku se ba ting abo si sing di la ga ku le tong hara tong hang kai sing bor ti ba nyai sing bor no bol so don da ga dra ting na tin jera no chúng tôi dọa pai thành cái từng thằng phải này chứ bà cái điều áp mình thì sẽ phải trong cái này rồi bông bông số lấy on nó cả nó bông bagai bông bông này ra van số gửi bông thì nó này cảm thấy van số bông ra phải sẽ tính hàng ám nó có nhân một số những rất Tipra Motha no tangai maya Yakar khanang asuk din gedengma salregai neng Tipra Motha khai tongman Tipra Motha ni Yakar man ke tang thai mo sa nó to cái abo no abo te sa nang tro ma sa nai Tini bobagara chung je kok mani agi wa chung je elan chung kok samani chung je chung kok samani ka bono le Tipralen bade chung tai kun dimang khaya tai kun compromise kri kya bai abun bai simi chung hongram khanin bo kok mani kya ba tabuk abo kun kok kri kya tabu ka tamo Tipra se akor dok tam nani rok ni se bo thai jong su kai abono ta je ngino ang Tipra Motha no te Yaksochinai mu sung kha